Kèng coma tenggang waktunya, arè ghunèng sataon. Marè sataon, bhâreng bân ko' duwâ' pasangan rèya èpamèskèna polè. Ternyata, salastarè ka'dinto, Nabbhi Mosa ngatorraghi dhâbuna Allah sabagaimana sè Allah dhâbuwâghi. Èngghi, parnyo'on ambiyân, Pa', Bu', èkabul sareng Allah, tapè coma sataon. Ambiyân bhâkal soghi, tapè coma sataon. Ta' abit, sataon. Lastarè nèka ambiyân bhâkal mèskèn polè, ca'èpon Allah. Gembira sè duwâ' pasangan ka'dinto para rabu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, para ulama, para kiai. Wa nakhussu bi dzikri pangasuh Pondok Pesantren Zainul Bahar, Kiai Haji Bustaman, sè sanget abdhina molja'aghi, jhughân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Zainul Bahar sè hadir è tempat ka'dinto sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormatèn. Raisul Qaryah Ampelan, Bapak Kepala Desa, bân sadhâjâ parangkatèpon sè hadir è tempat ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ hormatèn. Ajunan tamu undangan seppo tor anom sè hadir è tempat ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ hormatèn, ta' loppa sadhâjâ tokoh, tokoh masyarakat, tokoh agama, guru-guru ngajhi, para ajhi sè ta' bisa abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor jhughân hormat abdhina dâ' ka para ajunan. Kamantan sè duwâ', Ananda Supriyadi sareng rajina Mbak Nita sè berbahagia, bân sadhâjâ duwâ' keluarga besar dâri mempelai ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ hormatèn. Alhamdulillah, è pagi samangkèn kaulâ sareng panjhennengngan ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala akompol manyaksikan sèttong peristiwa sè molja, èngghi ka'dinto sè partama, akdun nikah sè ghi' bhuru ampon èlaksana'aghi kalabân lancar, bân moghâ-moghâ ka depan saterrossa ka'dinto kaduwâ mempelai sanantiyasa sadhâjâ pangarep cita-citana èpalancar jhughân. Amin, Allahumma amin. Kemudian sè nomer duwâ', acara ka'dinto èngghi ka'dinto bentuk pengumuman bahwa Ananda Supriyadi sareng Mbak Nita sè èakad ghi' bhuru ka'dinto merupakan pasangan sè ampon sah, pasangan sè ampon legal, mon can bahasa mahasiswa, baik secara agama maupun secara hukum negara. Ka'dinto, kaduwâ pasangan ka'dinto ampon sah secara syariat bân secara hukum negara. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatèn, napa sè parlo disadari dâri peristiwa sè ghi' bhuru ampon kaulâ panjhennengngan saksikan? È dhâlem sèttong dhâbu, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Neng è dhâlem ayat ka'dinto, para rabu, setidaknya bâdâ tello' nikmat sè Allah berikan dâ' ka kaulâ panjhennengngan, terutama dâ' ka kamantan sè anyar ka'dinto. Napa sè partama? Èngghi ka'dinto nikmatul wujud. Nèka nikmat sè partama sè Allah berikan dâ' ka kaulâ panjhennengngan. Nikmat ècipta'aghi bân èlahèrraghi ka dhunnya. Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ècipta'aghi bân dilahèrraghi sareng Allah dâ' ka dhunnya ka'dinto merupakan nikmat sè luar biasa. Jhâ' sakènga kaulâ panjhennengngan ka'dinto ta' pernah ècipta'aghi bân èlahèrraghi ka dhunnya, Maka kaulâ panjhennengngan ka'dinto ta' bhâkal onèng kapan saponapan rassa. Ka'dinto manis, paè', cellep. Mangkèn suasanana cellep. Nah, mon ghi' onèng ka rassana cellep, berarti odi' ghi'. Mon ghi' onèng ka rassana anga', panas, paè', manis nèka bi' odi'. Mamèlana bâdâna rassa ka'dinto ghi' karna kaulâ panjhennengngan ka'dinto ghi' bâdâ otabâ ghi' odi' neng è dhunnya. Nèka para rabu nè'mat sè partama. Sè nomer duwâ', ta' cokop Allah ka'dinto acipta'aghi, alahèrraghi kaulâ panjhennengngan sabâgâi manossa neng è dhunnya. Neng è dhâlem salanjutta ayat ka'dinto Allah adhâbu, aparèng jhudhu dâ' ka kaulâ panjhennengngan. "Wa khalaqa minha zaujaha." Allah aparèng jhudhu, aparèng pasangan dâ' ka kaulâ panjhennengngan. Akadhi Supriyadi samangkèn ka'dinto pon tapangghi sareng jhudhuna sè nyamana Mbak Nita. Nèka merupakan nè'mat. Anapa jhudhu ka'dinto ma' merupakan nè'mat? Karna jhât kabhutowan. Samè kabhutowanna orèng odi' dâ' ka dhâ'ârân. Samè kabhutowanna orèng odi' dâ' ka mènoman, dâ' ka compo' otabâ dâlem, bahkan dâ' ka kendaraan. Jhudhu jhughân saka'dinto kabhutowan. Jhâ' sakènga kabhutowan ka'dinto ta' terpenuhi, maka insyaallah ka'dinto ta' kèra tennang. Nah, samangkèn Ananda Supriyadi ka'dinto ampon tapangghi sareng jhudhuna, moghâ-moghâ sajân nambâ katennangan, katentraman, bân kasejahteraan neng è dhâlem rumah tanggana. Nah, nèka nè'mat sè nomer duwâ', para rabu. Kemudian sè nomer tello', moghâ-moghâ è dhâlem parjhâlânan parkawinan Ananda Supriyadi sareng Mbak Nita ka'dinto para rabu selaras kalabân dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dhâlem lanjutan ayat sè ghellâ', "Wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa." Moghâ-moghâ Allah ka'dinto dâ' kaduwâ mempelai, Mas Supriyadi sareng Mbak Nita ka'dinto èparèngana katoronan sè soleh bân solehah. Nèka amin, Allahumma amin. Nèka para rabu sè bhâdhân kahormatè. Bân nè'mat-nè'mat Allah ka'dinto sajjhâna cè' bânnya'na. Artèna ta' terhitung, bân jhâ' sakèng kaulâ panjhennengngan ka'dinto ngètong saponapa jumlah nè'mat Allah ka'dinto sè ampon dianugerahkan dâ' ka kaulâ panjhennengngan. Nèka insyaallah, bânnè ghun insyaallah, pastè ta' kèra mampu. Mèlana ma'lè nè'mat ka'dinto para rabu tettep dhâddhi nè'mat. Ta' aobâ dhâddhi bâlâi, ta' aobâ dhâddhi bencana, mala sajân ètambâi. Maka carana kadhi napa? Carana ghi' kodhu èsokkorè. Misalla kaulâ panjhennengngan èparèng nè'mat sehat samangkèn. Mon ngabâssaghi rumah sakit, bânnya' sè sakè'. Nè'mat sehat sè kaulâ panjhennengngan ka'dinto andi' arè samangkèn nèka kodhu èsokkorè. Kalabân cara napa? Ghi jâgâ. Molaè dhâri pola makan, olahraga, bân samacemma. Karna kalabân mensyukuri nè'mat sehat ka'dinto, insyaallah kasehatan kaulâ panjhennengngan senantiasa terjaga. Saka'dinto jhughân misal kaulâ panjhennengngan èparèngè nè'mat èlmo. Èpamondhuk sampè' tèghâr alèm, bisa ngaonèngè pan-saponapan hukum. Nèka disyukuri kalabân napa? Kalabân cara diamalkan. Karna kalabân cara diamalkan, insyaallah èlmo sè kaulâ panjhennengngan ka'dinto miliki bhâkal sajân atamba. Nèka para rabu. Saka'dinto jhughân rejhekkè. Sakonè' maupun bânnya', nèka wajib disyukuri. Karna dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Mon bâ'na sokkor, bhâkal bânnya'. Bhâkal ètamba. Akadhiyâ sèttong kisah para rabu neng è jhâman Nabbhi Musa. Neng è jhâman Nabbhi Musa ka'dinto bâdâ sepasang suami istri, orèng pon akalowarga. Ta' ngaghungè ana'. Salama odi'na ka'dinto para rabu, sepanjang perkawinannya, ka'dinto hidup dalam kesusahan, penderitaan, bân kemiskinan. Sossa sepasang suami istri ka'dinto odi'na, malarat. Mon can rèng kanto kismin, malarat. Akhirnya napa? Akhirnya, neng è dâlem bâkto ta-nyantai ka'dissa' para rabu, sepasang suami istri ka'dinto diskusi. Karna bâkto kassa' mereka berdua ka'dinto odi' neng è jhâman Nabbhi Musa, kemudian muncul ide. Dâ' remma idena? Ca'èpon sè binè'. Ghi, Mas. Nabi Musa ka'dinto kan nabi. Nabi Musa ka'dinto nabi sè bisa tor-mator langsung dâ' ka Ghustè Allah. Èngghi, terros dâ' remma, Dhi'? Dâ' remma mon lagghuna ghulâ bân biyân nèka nyabis ka Nabi Musa, kemudian mator ka Nabi Musa. Ma'lè Nabi Musa ka'dinto nyo'on ka Allah, sadhâjâ kamèskènan, penderitaan, bân kasossa'an sè ghulâ biyân rassa'aghi molaè dâri lambâ' sampè' mangkèn, nèka èobâ dhâddhi kajhâjâ'ân bân kakajâ'ân. Ca'èpon sè lakè', "Ah, èngghi kèya ma' pènter biyân, yâ." Ghi akhirnya, kalakowanna ka'dinto para rabu ongghuwân. Duwâ' pasangan ka'dinto dâteng ka Nabi Musa, nyabis, kemudian mator ka Nabi Musa, "Ya Nabi Allah, abdhina ka'dinto molaè lambâ' sampè' ghân dhâddhi mangkèn ka'dinto odi' dâlem penderitaan, odi' dâlem kamèskènan, mau beli apapun ka'dinto cè' ta' mampuna. Nyo'onnaghi ka Ghustè Allah, karna ajunan ka'dinto nabina Allah, sè bisa tor-mator langsung ka Ghustè Allah, paobâ'aghi kamèskènan, penderitaan sè abdhina rassa'aghi ka'dinto, obâ'aghi dhâddhi kajhâjâ'ân bân kakajâ'ân." Akhirnya Nabi Musa ka'dinto setuju. "Oh, èngghi, tèngghâl ghulâ mator ka Ghustè Allah." Adu'a Nabi Musa. Nah, ketika Abdullah ka'dinto, ketika berdoa Nabi Musa, nyamana pon nabi para rabu, segala parnyo'onna ka'dinto hampir dipastikan ka'dinto pastè èkobhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adu'a. Ternyata betul, doa Nabi Musa ka'dinto sesuai kalabân keinginannya sepasang suami istri ka'dinto para rabu. Èdu'aè ongghu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Ketika Nabi Musa ka'dinto adu'a, langsung èjâwâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna cè' memang Nabi Musa ka'dinto sosok nabi sè bisa abu-dhâbu langsung sareng Allah. Kadhi napa jâwâbânna Allah? Jâwâbânna Allah ka'dinto jhâ' sakèng bhâsa kanto. Iyâ, engko' bhâkal aberri'â kajhâjâ'ân bân kakajâ'ân dâ' ka pasangan suami istri jârèya. Kèng coma tenggang waktunya, arè ghunèng sataon. Marè sataon, bhâreng bân ko' duwâ' pasangan rèya èpamèskèna polè. Ternyata, salastarè ka'dinto, Nabi Musa ngatorraghi dhâbuna Allah sebagaimana sè Allah dhâbuwâghi. Èngghi, parnyo'on ambiyân, Pa', Bu', èkabul sareng Allah, tapè coma sataon. Ambiyân bhâkal soghi, tapè coma sataon. Ta' abit, sataon. Lastarè nèka ambiyân bhâkal mèskèn polè, ca'èpon Allah. Gembira sè duwâ' pasangan ka'dinto para rabu. Sakèng gembirana ka'dinto, ollè pan-sanopan hari dâri parnyo'on Nabi Musa, ka'dinto ollè rejekkè sè rajâ. Sampè' dhâddhi orèng sè palèng soghi neng è tempat ka'dinto. Akhirnya sè binè' ka'dinto polè, andi' ide polè sè binè'. "Ghi, Mas, ghulâ bân biyân nèka kan ghun soghi sakejjhâ'. Ta' abit ghunèng sataon. Lastarè ka'dinto pon mèskèn polè. Dâ' remma mon can biyân, sadhâjâ kasoghiyân, sadhâjâ kajayaan sè Allah berikan dâ' ka ghulâ bân biyân mangkèn nèka, kalabân parantarana du'ana Nabi Musa, nèka mon dâ' remma mon èghuna'aghi kaangghuy kabhâghusân-kabhâghusân bân abhânto orèng sè kasossa'an bân kasolètan." Soamina, karna orèng soleh, sepakat. "Oh, èngghi, pon. Saè, saè. Ghulâ sepakat ka biyân." Akhirnya, molaè dâri ghânèka para rabu, sadhâjâ kakajâ'ân, sadhâjâ kasoghiyân sè èparèngè sareng Allah dâ' ka sepasang suami istri ka'dinto para rabu, èghuna'aghi ongghu kaangghuy kabhâghusân-kabhâghusân, èghuna'aghi kaangghuy sedekah, èghuna'aghi kaangghuy abhânto orèng sè kasolètan, bahkan sampè' èdhâbuwâghi ka'dinto abângon tempat penginapan kaangghuy para musafir. Dhâddhi, orèng-orèng sè dâlem perjalanan, perjalanan jauh musafir, ka'dinto èlayani betul. Sampè' kemudian bulan demi bulan ka'dinto berlalu, pas sataon ka'dinto, ternyata Kedua pasangan ka'dinto para rabu, pagghun dâlem kajhâjhâ'ânna, pagghun dâlem kakaja'anna. Nabi Musa nèka heran, sampè' mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ca'èpon ajunan ghun nèng sataon. Ka'dinto ma' ghi' pagghun è dâlem kasogi'ânna bân kajhâjhâ'ânna. Padahal katetteppanna ajunan ka'dinto ghun nèng sataon." Ca'èpon Nabi Musa. Akhirnya Allah adhâbu, "Ya Nabi Musa, engko' todus kaduwâ' pasangan jârèya. Engko' ghun mokka' sèttong kabhâghusân dâ' kaduwâ' pasangan rèya, tapè pasangan rèya mokka' pan-bârâmpan kabhâghusân kaangghuy tang hamba-hamba sè laèn. Masa' engko' nyabutta nè'mat kajhâjhâ'ân bân kasogi'ân sè engko' berikan ka jiyâ? Sementara engko' rè maha kaya. Masa' engko' lebbi pellit otabâ lebbi, apa nyamana ghi? Lebbi cerrè' daripada tang hamba-hamba, daripada tang hamba sè duwâ' rèya, ya? Sèngko' todus." Nah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dhâddhi, manabi kaulâ panjhennengngan ka'dinto pènter asokkor, pènter berterima kasih dâ' ka pasèra sè aparèng nè'mat, ka'dinto insyaallah terros nè'mat-nè'mat ka'dinto sajân langgeng. Napa nè'mat ka'dinto para rabu? Èdhâbuwâghi salah sèttong ulama, nè'mat ka'dinto adalah mencari hal-hal sè positif dari pasangan, ca'èpon. Bânnè mencari hal-hal sè negatif. Karena mencari hal-hal sè negatif, ka'dinto ceppet sompek neng è dâlem rumah tangga. Ghi termasuk mattowa, Mas Supriyadi, sè ghi' bhuru pon aparèng, napa nyamana, mengizinkan bahkan meridhoi, merestui panjhennengngan nèka kaangghuy menikahi putrina. Nèka sè arabât molaè lambâ' ghi' kènè' sampè' ka samangkèn pas sampon rajâ èkala' ambiyân, nèka kodhu bânnya' èsokkorè. Jhâ' sampè' dâ' abhidhâ'aghi orèng seppo dhibi' sareng orèng seppo binèna. Nèka jhâ' sampè' hal ka'dinto terjadi. Karena dhâbuna salah sèttong ulama neng è dâlem kètab Uqudul Lujjain, Syekh Abdullah bin Muhammad An-Nawawi ka'dinto adhâbu, "Ittaqullaha fin nisa'i fa innahunna amanatun indakum," ca'èpon. Dhâddhi, ketika bergaul Mas Supriyadi sareng rajina, ka'dinto sènga'. Enga', terros enga' ka papakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karna rèng binè' ka'dinto èdhâbuwâghi, "Fa innahunna amanatun indakum." Rèng binè' ka'dinto para rabu amanah dâri Allah sè èparèngaghi dâ' ka kaulâ panjhennengngan salaku orèng lakè', salaku suami. Dâ' remma, mon amanah ghi' kodhu jâgâ, kodhu rabât. Mon ketika èakad nikah ka'dinto dâteng seggher, kemudian raddhin, cantik misalnya, tidak ada luka sedikit pun. Nah, nèka jhâ' sampè' kemudian molè ghu'-lagghu' nèka matana po-temmo memmar, èlongnga po-temmo berdarah, misalnya, enga' sè ri'-bâri'na terjadi nèka. Polana hanya peristiwa HP, kemudian sè binè' èamok, sampè' kemudian ana' bâjina ka'dinto ètendhâng jhughân. Nèka jhâ' sampè' terjadi hal ka'dinto, terutama dâ' ka kaulâ panjhennengngan sè hadir tempat ka'dinto. Karna napa? Ghi rèng binè' nèka amanatun, amanatun indakum, amanah dâri Allah sè èparèngaghi dâ' ka kaulâ panjhennengngan. Ghi kodhu rabât, kodhu jâgâ. Mon parlo palempo. Parlo palempo, pagemmo', panoro' penggemukan. Dhâddhi suntikna kodhu pagemmo' sanèka. Nah, nèka buthok ya, pon. Ma'lè subur. Nah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Nah, sè terakhir para rabu neng è dâlem ayat ka'dinto. Sekali lagi, ma'lè nè'mat ka'dinto ta' aobâ dhâddhi bâlâi, ta' aobâ dhâddhi bencana, maka dhâbuna Allah, "Ittaqullaha." Maka takwa bâ'na dâ' ka Allah, artèna toro' oca' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èpakon sareng Allah, ghi laksana'aghi. Sè èpakon èlarang, ghi jhâuwin. Dhâddhi, parènta Allah ka'dinto para rabu bânnè ghun na'budu, ca'èpon sèttong ulama. Bânnè na'budu, bânnè ghun abhâjâng malolo parèntana Allah. Neng è dâlem hubungan antara ana' sareng orèng seppo, ka'dinto bâdâ parèntana Allah. Misalla ana' sareng Allah èpakon abhâktè ka orèng seppo, nèka parèntana Allah. Termasuk hubungan antara mattowa sareng manto, nèka jhughân bâdâ hubungan, bâdâ parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi termasuk antara orèng lakè' sareng orèng binè', ka'dinto bâdâ papakon Allah. Dhâddhi, mon mapan Antara Mas Supriyadi sareng sè binè' ka'dinto. Mapan sareng Allah, mapan sareng orèng seppo duwâ'ân, termasuk orèng-orèng terdekatta, bahkan ka sasama pasanganna ka'dinto, maka insyaallah bhâkal jembhâr odi'na. Bhâkal terros bhunga bân bhâkal terros èparèngè kasennengngan-kasennengngan bân kabahagiaan. La nèka para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè. Mèlana du'aaghin. Mas Supriyadi nèka sareng Mbak Nita, moghâ-moghâ senantiasa èpadhâddhi pasangan sè senantiasa bersyukur, sè senantiasa berbakti, sè senantiasa orèng sè bekerja keras. Dhâddhi pènter nyarè rejekkè, tapè ta' loppa untuk ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto para rabu sè bisa bâdhân kaulâ sampèyaghi. Sokennè' moghâ-moghâ rajâ manfaatta. Manabi bâdâ kakalèrowan kalopotan bâdhân kaulâ nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.